radhiyallahu anna wa ankum wa 'anil muslimin. Qala al-mu'allif rahmatullah alaihi. Fasal yang ke-20, adab-adab hendak tidur. Yang pertama adalah berwudu. Karena berwudu itu menyelamatkan bagi yang memiliki wudu itu. Yang kedua, berniat bangun malam. Apabila kita hendak guring, maka berniatlah kita hendak beribadah malam, supaya niat kita tadi dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun kita bangun kada sawat sembahyang malam. Yang ketiga, meletakkan tulisan wasiat di bawah bantal. Apabila umur kita kemungkinan sudah disambut orang tua, maka wajar apabila kita mulai menulis wasiat untuk orang yang tertinggal, wasiat kebaikan. Yang keempat, bertaubat kepada Allah atas kesalahan dan ketaksiran. Yang nyata kita bertaubat karena kita jahil, kita belum banyak berisi ilmu, jauh benar kita ini ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka pantaslah kita ini sebelum guring beristighfar minimal 100 kali. Yang kelima, meminta redha kepada sesama keluarga atau kawan tidur, dan berniat kada menggui maksiat ketika bangun pada siangnya ataupun malamnya. Berelaan kita lawan kawan guring. Yang keenam, sambungannya, jangan bernyaman-nyaman pada tilam yang empuk sehingga sulit bangun untuk beribadah malam atau sholat subuh berjamaah. Jadi di sini diantara adab kita guring, jangan pakai tilam nang maunyot nang tinggalam awak sampai kada berasa lagi berubah. Kenapa? Karena itu bila nyaman, kenyamanan itu bisa mengulah kita sulit bangun malam. Nah itu kurang lebih. Yang bahaya itu sampai kada sawat sembahyang subuh. Nah itu berbahaya. Jadi bagusnya tilam itu nang sederhana ya kah, apalagi kita tahu seorang nubuhan kita ini orang kampung ini paling gencang ya kah pakai tilam alga itu ginpernya sudah tak keluar dah. Nah supaya apa jadi tilam kita tuh kada nyaman, supaya guring kita tuh kada nyanyak ujar orang tak. Cuman nah ngaran kita orang kampung nih, jangankan ditilam, di lantai nyanyak di luar. Pahadangan di taksi jauh ngarta pura guring. Nah itu hebatnya. Tapi ada biar lagi khususiat Tuhan pondokan. Duduk imbah Al-Fatihah guru membaca Bismikallahumma ahya wa amut, guringnya. Bilanya wallahu a'lam bisawab jarnya jam bangun. Nah itu hebat khususiat bubuhan menuntut ilmu. Boleh ke kampung baca kitab, masya Allah. Nampak orang dapatnya telah mungkin ilmu laduni. Insya Allah luar biasa itu. Nabitan gak ada. Nah cuman ladun udah dapat aja. Luar biasa telah. Nah jadi Abah Guru Saifuddin Zuhri bisa sedikit mengesahkan kenapa jadi orang-orang suluk itu, orang-orang ahli sufi itu paguringannya kada mau nang nyaman, karena mereka dengan tilam yang kada empuk tadi, mereka mudah untuk bermimpi dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu diantara syarat anak bermimpi lawan Nabi. Tilam jangan terlalu mengunyot, nah ujar orang tak. Di samping ditambah berwudu, ya kan? Jangan batal, dan jangan sampai baju-baju kita ini kada beradab. Seandainya kita tuh bertemu dengan Nabi selawar handap kurang adab kita ngarannya. Nah jadi bagus saya selawar panjang. Ulun kada selawar handap guru aja bicawat. Nah handap lalu
ulun kan bercawat ya telanjang. Nah itu kawan kalau mau mulai jadi ulun pondokan limut. Nah limut burin kawan. Allahu Akbar. Jadi bagusnya dirapii hendak burin. Adapun yang sudah berbini kayak apa mengamalkan kada batal wudu hatan guring abah haji atau abah guru zuhdi pernah bepander ya residen mengamalkan itu umpat bataklid lawan Imam Malik wudunya kada batal begatuk bini. Jadi hatan guring itu kada batal wudu. Nah cuman wudunya ada cara aja residen menyapu kepala ini sebagian, jangan separuhnya, karena Imam Syafi'i menyapu sebagian, ada Imam Malik sebukuan, jadi dibasuh sebukuan. Bila rambutnya panjang, kawan dibalik rambutnya, nah ya kah, itu Imam Malik. Jadi hatan kita bagatuk bini kada batal, ada batal. Itu anak guring aja, amun anak sembahyang tetap kita mazhab Imam Syafi'i. Itu tadi model darurat. Mudahan kita bermimpi lawan Rasulullah. Ada cita-cita yang paling mulia selain kita bercita-cita hendak benar berdapat lawan Rasulullah, walaupun hanya dalam mimpi. Kita berharap walau dengan sedikit kerinduan di hati kita, saben malam Sabtu kita membaca maulid, memuji-muji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala dengar cita-cita kita. Apa cita-cita itu? Bermimpi dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah. Dan kita karena orang-orang yang betul-betul mencintai Rasulullah, paham dengan hakikatnya Rasulullah, itu pasti rindu, pasti hendak berdapat. Minimal inya tadi beparak lawan orang yang seakan-akan memandang orang itu melihat Rasulullah. Iya perguruannya, memandang perguruannya adalah obat rindu melihat Rasulullah. Karena gurunya itulah yang menampakkan akhlaknya Rasulullah, ilmunya Rasulullah, tingkah lakunya Rasulullah, semuaan nang kaya melihat Rasulullah. Disitulah inya mengobati kerinduannya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita berisi guru. Nah bila kita kada berisi guru, paraki lawan orang nang parak lawan Rasulullah, paraki orang yang pernah bertemu dengan Rasulullah, paraki orang yang orang itu memalakakan kita lawan Rasulullah. Kayak apa meminang dulu guru itu kita kada tahu sih dia pernah bermimpi atau kada, pernah berdapat atau kada. Husnuzon, sangka baik. Mun sidin kita koni bisa kada mau menjawab, pian bisa lah bermimpi Nabi. Kada dijawab sidin, ya kah? Karena menutup khususiat itu wajib. Menutup khususiat itu hukumnya di atas wajib, ya kah? Sitrul aurat wajibun wa sitrul khususiyat aujabu. Ada mau sidin berkisah-kisah sangka baik. Maka bila memandang sidin keingatan iya tak. Idza ru'u dzukira Rasulullah. Nah. Mudahan minimal kita berkumpul lawan orang-orang saleh kayak ini lah. Kadang mustahil di perkumpulan kita ini ada orang yang pernah mendapat lawan Rasulullah. Karena inya parak dengan Rasulullah, lalu kita dinazarah oleh Rasulullah. Berharap dengan nazarahnya tadi nang sekolah mudahan pintar. Dan pasti pintar mun Rasulullah menazarah. Nang begawi insyaallah nyaman gawiannya. Nang berpangkat naik terus pangkatnya. Ya kah? Nah, pokoknya itu bertambah terus karena Rasulullah itu kadang ngarannya berkurang, pasti bertambah. Pasti ditambahi oleh Allah. Nah, itu di antara syarat orang hendak mendapat lawan Rasulullah. Nang nyata kita nyaman bangun malam beribadah. Lawan gue berjaga saben malam itu mengotori hati juga, ya kan? Berjaga saben malam itu mengotori hati. Bahkan maulah otak itu tumpul, ya nang nganga. Ibadahkan guru A, B nya. Ibadahkan guru B, C nya. Muul. Nah, jangan tapi
begadang saben malam. Ada waktunya hak mata untuk guring. Ulun guringnya tapi siang, belain juga. Wa ja'alna laila pacar ulun, laila pacar ulun. Wa ja'alna laila libasa. Malam itu bisa istirahat. Yang ketujuh, kita habiskanlah malam ini, insya Allah kita bertamat. Nah, jadi malam Sabtu yang akan datang kita sudah memakai kitab hanyar. Kitab hanyar Hidayatus Salikin. Karena itu wasiat terakhir nang ulun dapat dari Abah Guru Zuhdianur. Jadi sidin baca kitab Hidayatus Salikin. Tapi ulun umpat sidin kada sampai tamat belajar. Sidin ketika mengajar bubuhan jamaah tentang masalah kematian disambung dengan zikir, fadilat zikir, sidin menutup usia sidin. Nah, jadi kita berharap itu aja berkat membaca kitab yang disuruh oleh almarhum Abah Guru Zuhdi, kita merasakan seakan-akan sidin masih ada. Seakan-akan madat sidin selalu mengucur ke wadah kita. Amin ya rabbal alamin. Itu pesan sidin. Tasawuf pulang jar sidin. Yang ketujuh, jangan tidur bila belum mengantuk. Bila belum mengantuk jangan guring ujur juga lah. Mungkin karena siang tadi banyak guring lalu malam pada mengantuk. Nah, tapi jar sidin kecuali berniat bangun malam. Nah, jadi bilanya berniat bangun malam, bagus saya disungsongi guring jam 11, jam 10, jam 9 misalnya. Itu bangun malam untuk beribadah lah, bukan main game. Untuk beribadah atau ke WC warak. Bangun naik takijat hendak bakami. Bakibah bakami mengamihi guring pulang. Mengamihi bini. Takijat cuman tuh ibadah juga ya kan. Masuk WC membaca doa, keluar WC baca doa, itu lumayan lah. Doa itu ibadah. Jadi jangan sangka jahat dulu kita orang bangun makami warak ya. Ibadah menutup aurat, menutup kepala dalam WC ibadahnya. Membaca dalam hati, berzikir dalam WC ibadahnya. Apalagi mengingat nikmat Allah, alhamdulillah, oh makami jarnya. Tapi bagusnya ditambah lawan baudu, baudu sembahyang biar serakaat witir. Nah, maka boleh dikarasi akan tidurnya. Jadi kita karasi tidur tadi, guring tadi bilanya kita hendak bangun malam. Dan kamu bangun malam. Yang kedelapan, menghadap kiblat bila tidur. Menghadap kiblat bila tidur. Banyak dengan menghunjurkan kaki ke kiblat, baik dengan menghunjurkan kaki ke kiblat seperti orang hendak mati atau dengan berhereng seperti mayit dikubur. Jadi dua caranya lah. Kaki kiblat itu bisa batis kita nang kaki kiblat atau awak kita berhereng ke kanan ke sebelah kiblat. Nah, itu hendak guring. Bila sudah guring tati lantang, tasum balik, tati harap, tuh ada apa lagi? Yang penting hendak guring. Hendak guringnya itu bersiap nang kaya orang hendak meninggal dunia. Nah, nang kaya mayit dikubur atau nang kaya orang hendak mati. Jer nih ya kah? Bagus saya itu ya kalau diamalkan biar sekali. Yang kesembilan, berdoa hendak tidur. Bismikallahumma ahya wa amut. Atau di paling ada juga riwayatnya Bismikallahumma amut wa ahya, terserah aja nang mana nang nyaman. Bismillah aja hafal ulun guru, bismillah aja ada bapak. Dan bagus dibaca ayat kursi sekali. Supaya apa? Ada catatan ulun bahari mengaji di Martapura supaya jer kada kena parang maya. Orang yang membaca ayat kursi sebelum guring, orang menyantet demo karena orang menyantet tak subadah, orang menyantet tak pisang kananya, orang menyihir tak ayam tengat subuh sekalinya karena santet. Untung membaca ayat kursi. Ayatul kursi apa lah kalau ayatul kursi iya nah itu lain.
hantu gin buka dapat ayat kursi nih kalau dah. Tapi kita darah kada melihat lawan hantunya. Inya buka tuh nah kita kada melihat. Sekali jerusalem, mau 2 kali 3 kali itu boleh aja terserah. Dan surat Al-Ikhlas qul huwallahu ahad 3 kali, surah Al-Falaq sekali, surah An-Nas sekali. Ini ulun dapat ijazah di Martapura lawan Guru An-Nur. Guru An-Nur itu berijazah lawan Habib Abu Bakar nang di Haiga Pancasila. Jerusalem membaca Al-Ikhlas, Al-Falaq lawan An-Nas tambahi Fatihah. Fatihah 4 nih. Imbah itu tiap tiopakan ke tangan kita. Memang membaca sekali, baca tiopakan ke tangan kita, sapuakan ke mana kau kita mencapai awak. Nah, insya Allah Jerusalem kada mau stroke. Berapa kali mengamalkannya? 3 kali meniupnya. Kemudian pindah koler sekali. Nah, ya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Al-Fatihah sekali atau Fatihah dulu, ya kah? Anyar qulullah, anyar qul a'udzu birabbil falaq, anyar qul a'udzu birabbin nas. Tiupakan kayak itu kalau bisa diludahi. Aman diludahi kalau mina pingsan pulang, liur seorang juga. Wah, sapokan lagi. Nah, ke seluruh tubuh. Nah, jangan butuh ke seluruh tubuh. Ya kah? Nah itu bagus dia melakukan supaya jangan stroke. Ada riwayat lain apabila mengamalkan itu maka setiap bulu-bulu yang kena di pusatnya tadi memintakan ampun lawan ampun diri. Nah memintakan ampun ini. Apalagi nang banyak bulunya bejabis, bejanggut, besesingut umat. Beampunan benar sebut malam jakanya kita mendengar kalau guring. Ya Allah ampuni akan nang guring mana. Tawain aja Tuhan. Masya Allah. Banyaknya amalan nah. Dan basmalah 21. Nah ini orang bahari mengamalkan ini sudah, ya kah? Dasar sunat sekalinya ya kah? Dan basmalah itu Bismillahirrahmanirrahim 21. Bismillah 21 ini diantara caranya jangan berhinak membacanya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ambil hinak dulu. Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sampai 21 kali. Kau udah sampai 21 aja. Ayat 77 barang. 7 beinak, 21. Ya kan? Kalau yang kecepatan misalnya terbaca camu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, camu. Amalan hanya pulang jadi begini abahnya nih. 21 bila camu bacanya 77 gitu dulu, melatih napas supaya panjang. Nah, orang bahari melatih napas supaya panjang ini mau kocak lembanyu. Apalagi bukan panjanggeran nih, ya kah? Ya dong. Apa ciak tuh bang? Gelembungan keluar. Ya kah? Melatih napas dan melatih suara kencang supaya jangan ya suara jangan gitu. Jangan model kayak polipak film. Tampung angin. Iya. Hilang namanya suaranya. Kencang mana nyotanya jarang hilang. Kencang bener. Bismillah 21. Apa fadilatnya? Fadilatnya nama membaca Bismillah 21 kada mau kebakaran, kada mau kemalingan, kada mau kehilangan. Ya kan? Dan kada mau mati takajud. Ada orang mati takajud dalam guring, ya kan? Nah insya Allah itu dijagakan oleh Allah. Nah bagus diamalkan ya kan. Ulun bahari dilajari apa mama ulun bila membaca Bismillah 21 tiupakan ke kelambunya oke aja supaya jangan apa nih, jangan hancur, jangan kena apa-apa. Kelambu hari tiup sakulingan tuh. Bismillah 21. Cuman Bismillah 21 aja cukup sudah. Dan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim sekali. Dan diakhiri perkataan asyhadu an la ilaha illallah bagus ditambahi asyhadu anna muhammadar rasulullah. Melincau tadi. Oh melincau tuh nah subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Nah itu bagus ya kan. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Jadi pas 100
atau 33 berataan subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Satunya ditambah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah jadi 100. Jadi kada salah cetakan itulah 3-4 kali bujur ya, jangan disalahkan musannif. Ada riwayat 2. Nah jadi bagus dia malam di akhiri kalimat kita minimal la ilaha illallah. Nah itu terakhir. Jangan berpandir lagi mbah itu. Jangan berpandir lagi mbah itu. Dan laknya itu mun kawa dipanjangi sekadar 7 alif atau 14 harakat. Ujar guru mengaji 14 harakat itu 14 katuk. La dikatuk. Cuman berkira-kira aja kalau bisa dikatuk. Paling ngatuk anu dahi bini. Nah makinnya jangan la pokoknya panjang sekira-kira 14 harakat. Ilaha illallah. Kayak orang mati itu bang sudah ketakutan bini melihat ya kan. Itu amalan orang bahari itu jangan takutan. Jadi mati kita meninggal dalam guring mati syahid sampai mengucap la ilaha illallah. Orang yang sempat mengucap la ilaha illallah dakhalal jannah ay bi ghairi hisab, masuk surga kada berhisab, kada dihitung-hitung lagi. Mudah-mudahan kita kalau mengamalkan ini nah. Sambung boleh belajar Muhammadur Rasulullah boleh dan bagus. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, kurangnya lagi kawan. Ya kan? Nah, ini gambaran bahwa sebelum guring ada amalan, gambaran sebelum kita mati disuruh beramal supaya cangkal beramal ingat mati. Sebagaimana kita dalam sehari semalaman ada guring, bila orang itu ingat lawan mati insya Allah cangkal beramal beribadat. Nah maksudnya ingat mati di sini bukan berarti takutan dan bukan berarti matinya aja yang diingatkan, tapi ingat lawan akhirat. Imbah mati ada kehidupan yang abadi namanya akhirat. Jadi pun orang itu ingat lawan akhirat ada pembalasan, insya Allah beramal tuh mulai cangkal. Asalnya menggaduhi dunia aja pada sawat beribadat. Asalnya kada sawar menuntut ilmu, aur di toko aja duduk. Tapi ingat, kita ini berataan bulik berataan kemana bulik? Ke hadratnya Allah, namanya akhirat. Nah di situ kita kena dipukuli kah, disayangi kan? Di situ kita kena. Nah jadi oleh karena itu bagus saya kita mengingat-ingatkan bahwasanya ada lagi kehidupan abadi yaitu akhirat. Mengingat lawan mati artinya mengingat akhirat. Lawan mati ini malaikat Israel kada pada. Jakanya kita berisi WA Israel, apabila udah mati adakah catatannya? Kalau kita bertakun ada WA-nya, ada SMS-nya, ada nomornya. Ini kan ada, yang ada kabar kita kada tahu. Apabila kita mati kada tahu, di mana kita mati kada tahu, dan sebab apa kita mati kita kada tahu. Nah oleh karena kada tahu itu lalu bersiap, maka pasti matinya. Tiket sudah ditukarkan, mulai kita di dalam kandungan mama tiket sudah ditukarkan. Ikam pacang tolak haji gimana? Kayak itu juga mati. Ikam pacangan mati kena jam ini, waktu ini, sebabnya ini. Tapi kita kan diingat gara-gara kehidupan kita di dunia ini lalu kan diingat. Amun bubuhan wali ingatnya, ya kan? Di mana kita mati ada tahu, apabila kita mati ada tahu, dan sebab apa kita mati ada tahu. Contoh
di zaman Nabi Sulaiman pernah di Higa Sidin ini ada orang yang merangut aja maitihi lawan murid Nabi Sulaiman. Murid Nabi Sulaiman ini cangangai juga ngaran diranguti dicelengi cangang. Siapa orang nih? Betakon lawan Nabi Sulaiman, wahai raja, siapa nang dihigapian tuh Nabi nang mencelengi ulun terus. Ujar Nabi Sulaiman itu malaikat Israel. Ayah jin nak mencabut nyawa ulun bisa siapa ujar Nabi. Amun ka itu raja ulun minta sebuting permintaan ulun minta pian antarakan pakai awan pakai angin ke India, antarakan ke India. Oke aja Nabi Sulaiman dikiawai angin, nah, pakai jutsu angin ya kan. Ngin sini nyawa apa tuan ini nah, antarakan nak Honda ke India. Oke siap komandan. Di antara malaikat Israel tadi menyerupa manusia yang menyeramkan, mencelengi karena bingung malaikat Israel ini kenapa murid Nabi Sulaiman ini catatannya mati di India sedangkan ini masih di kerajaan Nabi Sulaiman dicelengi behemat. Bingung malaikat Israel ya apa udah mencabut ini catatannya di India. Sekalinya prosedur jalan prosedur Allah Ta'ala ini hendak ke India, pas turun angin tadi ke India dihadang dah malaikat Israel. Nah ini bang sekalinya hikmatnya cabut deh lagi isdat meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kada kau buka anak buka kemana? Asalnya di dalam kitab Nawadir itu ada kisah seorang raja Tuha sudah rajanya. Kayak apa caranya supaya jangan malaikat Israel ini datang? Diulahnya rumah kotak hatan garing tadi dibuat raja tadi ke dalam situ. Jadi kotak tadi ditutup sama sekali supaya Israel jangan masuk. Ruangan angin tutup, ruangan masuk banyu tutup. Pokoknya kada denang kau masuk, angin kada kau masuk, banyu kada kau masuk. Padahal raja tuh bungol ya kalau makin angin kada kau masuk, tuh makin capat Israel menjambut. Mati juga ya. Mati. Di Nawadir kalau ulun kada khilaf tak. Nah, kada kawa kita. Lalu akhirnya mulai kita bergerak sudah. Di mana mati kada tahu, jam mati kada tahu. Ada nang tua umur 95 100 1 selawi sudah gering jadi tapi kada mau meninggal. Layak benar. Nama membacakan Yasin sini beli maikong meninggal berdaan dah. Umur kada tahu. Ayo. Nang jaga kubur nih, jangan bina mentang-mentang yang jaga kubur orang. Kalau pian nang dicabut di itu. Nah, iya kan? Sebabnya kita meninggal dunia, namun sebab asli itu nyata pang dulu Israel yang mencabut. Cuman sebabnya diulahkan supaya Israel ini jangan disalahkan. Tuhan ulun kayaknya ulun nang mencabut, ulun kayaknya disalahkan Tuhan naik. Ulahkan sebabnya supaya orang jangan menyalahkan ulun. Ya nang ada nang tersumbelit di motor meninggal. Ada nang tergugur di menara Eiffel, wah meninggal. Ada nang mati diranjah oleh sepeda ontel, meninggal. Ada nang mati tercucuk pakonya tadi beracun, racunnya tadi bengkak, timbul ke rumah sakit kada mau diobati, mati. Ada juga. Ada juga meninggal dunia nang siden kada cangkal behinap. Ada cangkal behinap. Macam-macam itu sebabnya dan kita kada tahu. Nah boleh ke pengajian, mudahan panjang umur aja bang. Jadi bang supaya kita ini ketika ingat lawan mati itu kada sia-sia bahwa beramal. Nang asalnya dunia jadi haduk, akhirat pulang. Minimal kita itu mencari dunia, begawi tetap begawi, berusaha tetap berusaha, tapi ketika itu kita ujung-ujungnya itu hendak beribadat. Misalnya jadi pejabat dapat gajian tadi nyaman beribadat, bersedekah kah, hendak mau menolongi orang kah, karena itu ujungnya akhirat namanya. Dunia ujungannya akhirat. Amun akhirat itu ujungannya atas sudah akhirat.
Tapi mun akhirat ujungannya dunia, nah itu bahaya. Tuan guru ceramah kesana kemari, tapi mengunting amplopnya, bila amplop 500 uwa-uwa udah mau ngambil 500 uwa-uwa, tangannya patah aja pulang tengkong. Ada mau menyangit bungol rasa kampungan dekat tulahan nyawa hidup-hidup jeret udah ngapung situ aja kampung engken biar menang permintaan. Ya kan? Nah, jadi kita berharap kita berkecimpung lawan dunia, tetap kita ini berisi amal. Amalnya apa? Dunia untuk akhirat, dunia untuk beribadat. Nah, itu minimal tak. Dan orang yang mengerjakan niatnya gesan akhirat itu masih dikategorikan ikhlas beramal. Ngarang beramal itu karena mesti duduk di sajadah aja. Nang begawi kawa beramal. Apa amalan begawi? Mencari rezeki yang halal gesan anak bini itu wiritan. Boboran pejabat itu tugasnya bukan tanda tangan, itu wiritannya. Tanda tangan ini nah hotel kemaksiatan tutup tanda tangan wiritannya tak, atau membaiki aspal nang belobak lobak nang di jalanan ditutupi sidin nah pakai aspal itu wiritan sidin tak ya kah. Nang alih itu ada lubang nang berjalan, nah itu nang alih ditutupi. Mon jalan belobang bawahnya ditutupi, amunnya lubang berjalan alih nutupinya tak 17 tahun ke atas. Ya kan? Nah itu tugas wiritan ngarannya. Jadi masing-masing kita diisi wiritan, masing-masing kita diisi amalan. Amalan ini jadi tegawi kenapa? Karena ingat lawan akhirat, pacangan bulik panggena kaluku dipukuli orang. Ya kan? Bobohan tuan guru itu wiritannya majar, bobohan nang jahil bungal tambuk wiritannya mengaji, wiritannya menuntut ilmu masing-masing kita. Nah selebihnya daripada itu, selebihnya ada wiritan kita sholawat ke 300 anak muring. Nah itu selebihnya tak. Atau zikir ke imam sembahyang subuh, zikir saman niyah, ya kah? Zikir saman niyah. Atau bertasbih ke saben hari 50 atau 30 misalnya, itu wiritan. Amun kita tunggal begawi ya, begawi dunia aja wiritan kan ada tadadar kita. Apalagi umur kita sudah 67, 10, nang 100 makinnya itu. Amun kita dunia aja terus nang diudak, nang dihaga, apabila kita memikirkan bulik. Nah itu ngalihnya kena kada ingat dibulik. Orang nang kada ingat dibulik nih ya dipukuli orang jadinya. Oleh karena itu, apalagi yang tuha-tuha hendaklah berisi wiritan. Wiritan baik itu bacaan, baik itu amalan ataupun perbuatan. Nang semampu kita kawa apa wiritan kita, agar kita bulik menemui Allah Subhanahu wa taala kada disangiti sidin. Supan kita bulik. Supan kita bulik. Maka mati ini pasti, sugih belum tentu. Mati pasti, sugih belum tentu. Lalu kita menghadapi dunia ini kesan bersyukur. Amun kada berisi syukur, ilmu syukur nih kada berisi. Habis kisahnya. Menghadapi dunia nih, nah bangkrut, pasalnya sudah sukses, bangkrut sekalinya, sedih, gilaan. Kenapa jadi kayak itu? Karena ilmu syukur ada, bersyukurnya tuh nggak ada, dan sabarnya ada. Padahal kita ini Allah Subhanahu wa taala menciptakan dunia sebenarnya mazra'atul akhirah. Ladang kita beribadah. Ketika dunia datang bersyukur kita, ketika dunia hilang bersabar kita, ibadah karena semuaan ibadah sebenarnya. Jakanya kita tahu ilmunya, jaka tahu ilmunya. Bah juga kita pikirkan lah, pejabat ketepek mati. Tuan guru kayak itu juga ketepek mati. Berusaha bang nang sugi
ketepek mati. Nah itu Pak. Amun kada wirid man laisa lahu wirdun bahwa kirdun. Iya bener warek. Mon orang itu kada berisi wiritan sama ya kayak warek juga. Warek tuh teh imbah lahirnya ketepek cari pisang, cari makanan, cari kacang mati. Kayak itu kalau warek kawan warek bisa kan? Iya kan? Namun kita kada berisi wiritan gesan akhirat sama ngaranna. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Jangan sama kita lawan warek. Jangan sama lawan nang kaya binatang kan lebih isi wiritan. Untung kita orang bahari itu mengulahakan wiritan ibah sembahyang. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar 7 kali. Ada juga tuh nang dibaca-baca. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam wa hayyina rabbana bis salam wa dakhilna al-jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram. Nah, sampai habis tak. Untung ada orang bahari maulahkan wiritan. Apalagi bu hentian saban minggu ada nang bedala ilat, ada nang bayasina, ada nang bermaulitan. Ini alhamdulillah lagi. Nah ingat lawan mati. Mudahan mati bagus saja bang kita ya kalau lah. Sama orang bahaji. Orang bahaji bahari itu berkapal sampai ada nang 2, 3, 4 bulan hanya sampai ada nang 2 tahun hanya tak boleh ke kampung halaman. Jadi ketika anak tulak itu berilaan sekampungan. Kiau sekampungan semayang hajat beri amplop. Nah doakan aku mudahan selamat kau boleh pulang ke kampung. Kayak orang hendak mati itu bang sudah bersiap karena ini panggilan sudah bahaji berumrah panggilan tulak ya kan. Nah tulak ini siap kada siap diambil orang, tinggal kita aja lagi labbaik Allah kada kan labbaik labburuk nah kada tahu kita. Jadi orang nang kada siap ngalih aja kada siap ya apa pian anak tulak cawat tak tinggal, baju tak tinggal, selawar tak tinggal, kain ihram kadang bawa, kopiah buruk lalu kan sawak nongkar, ya kah? Sandal sebelahannya sebelah dicuntan maling. Ada sawat sama apa-apa, tulak ke sana. Amun di dunia masih kawal lagi nongkar kita di Arab Saudi sana. Nah, nongkar di Arab mandiin Cina, tak sah. Nongkar ihram mandiin Cina juga sah, ya kah? Masih kawan nongkar. Amun kita balik ke akhirat nongkar kemana? Nongkar pahala ke mana? Subhana man ta'azzaza bil qudrati wal baqa. Jar penalakinan. Oi, nyawa kada bakal mulai. Nah, artinya tuh. Tapi mun biar marti gitu kan sumpah orang. Wa qaharul ibada bil mauti wal fana. Mati kalau nyawa. Jerendah juga semalam nyawa ini pacak mati mulai. Nah, itu penalakinan sebenarnya arti nang anunya deh. Ya kan? Allahu Akbar. Yang di kiau pun penalakinan di kiau. Sidin mengiau ngarannya siapa di dalam misalnya? Ya Utuh bin Tadung, yarhamukallah. Bila di kiau sekali bebincalak mayat. Ya Utuh bin Tadung. Ini misal aja lah. Yarhamukallah. Berduduk nih ya. Gimana aku nih? Ya Utuh bin Tadung, yarhamukallah. Hanyar sadar. Zahabat angkat dunia wa zinatuha. Habis sudah kisah nyawa di dunia Tadung itu jadi nah. Oh aku ini sudah di akhirat bang. Nah buktinya penalakinan ada. Bahari aku nang menalakinan orang. Penalakinan dia. Hari ini aku nang ditalakin akan sadar nih apa nang dibawa lagi hanya amal soleh nang mengawani. Nah mun kada beramal apa nang kita bawa lagi itu penalakinan. Boleh belajar menalakin pakai bahasa Melayu, boleh untuk menyadarkan nang dihiga-mahiga. Mun bahasa Arab pada pahamnya ya kah? Tapi mun bahasa mayit di dalam kubur sudah bahasa akhirat.
bahasa akhirat ya bahasa Arab. Makanya bahasa Arab kebanyakan orang membawa. Tapi mun tawa, mun handak juga bahasa Melayu boleh. Mun di Banjar kada bawa Melayu kan sangiti urang. Kada paham aja. Maka ada makan nyawa tuh. Ih, jangan disambut orang mun di Banjar kada bawa Melayu. Makanya di Banjar itu 3 kali menalakin. Gantian gurunya tuh 3 kali amplop 50 terus 50. Ya kalau lah banyak modalnya. Enak mati. Nah, apalagi kita nang sudah berumur tua siapa kanai kain kapan ukur berdahulu. Nah kan orang tua tuh kan ada juga lagi pemanjang awak palingin nang di bawah tuh belandu ya kan. Nah, anjak dikulain ini belandunya dijuhud oleh ini kada mau jual di pusat-pusat disayang-sayang ditimang-timang ada mau bangun ditimang-timang sayang ada mau bangun pun kali sudah harinya udah kau lagi kada panjangnya bokur sedang nongkar tanah di mana aku tanah kita bebatak geser menalakin akan siap amplopnya berdahulu 100.000 penalakinan 100.000 pemandian seikong bilanya berlima 500 bubuhan menapuk kubur sudah amplopnya bubuhan nang mengangkat keranda nang bubuhan mengaji 100 hari nah bubuhan nang bearuhan sudah itu berdahulu nih mun ada mun kada ada dia mana kita ngaran kadada apa? Nah ini amalan orang-orang sufi bahari bila suluk bersiap berdahulu kain kapan orang bahari mengamalkan ya lah termasuk Abu Nawas tak mudahan nah ini gambaran beramal kita sebelum meninggal dunia. Nah amalan kita yang paling afdol mun kita pemunggulan ini apa? Menuntut ilmu. Insyaallah tuh ilmu kita sambung karena di Hidayatus Salikin tuh panjang lebar masalah menuntut ilmu. Yang penting kita di dunia hidup anak beramal sebelum meninggal dunia, sebelum kita menanti akhirat. Nah, nangali itu mun kita kada tahu, ngaran yang kada tahu ya kah kada belampu. Orang kada belampu ya Pak. Mun kada ada tarang hanyar melihat. Jadi maling kedua, jadi maling. Masuk ke rumah Pak Haji ini hanya datang Pak Haji pikiran maling ini bila orang datang Pak Haji pasti banyak bawaan. Oh kita cuntang aja malam nih berdua nih orangnya berdua masuk ngaran maling sudah tahu strateginya sudah. Nah congkel sana congkel sini masuk ke rumah Pak Haji. Mbah masuk ke rumah Pak Haji ikam ke atas lah aku di bawah. Oke siap komandan naik ke atas. Melihat ada kopiah haji sambil mencari ini kalau ada barang-barang berharga melihat kopiah Pak Haji diambil oleh kawan yang di atas tadi pak porok ke atas rasuk kau pulang pas nomor bah ini cara kawan ini kesan sembahyang kan maling sembahyang mbah kojok-kojok kesana kemari turun tangga kawan ini melihat ada orang bawa kopiah haji ngaran lampu bina ramang-ramang dikira Pak Haji bangun. Imbah melihat Pak Haji bangun nih garapakan buka mencari lawang nang masuk tadi di mana buka ke situ kawan nang mau kopi haji ini bingung amun kawan dibuka pasti ada orang jadi turun di tangga tadi buka juga keluar juga lewat jalan nang masuk tadi jadi nang kawan tadi buka nang ini buka makin laju nang di muka makin laju nang di belakang bahasa sahan nang di muka jalan tambus, kawan di belakang jalan tambus juga. Ini sama bener maling. Biar jalan tambus, tetap ketahuan maling. Bukan maling juga. Kawan Pak Haji bisa kata tahu jalan tambus. Bunga aja kawan nih, kenapa tahu jalan tambusnya? Mah besasahan lah. Belajuan doang. Nang di belakang ngira ada Pak Haji, nang di muka mengira Pak Haji ngasahe. Habis kisahnya. Mun kada subuh hari matahari timbul hanya melihat lawan kawan tadi. Kau itu ya. Kawan mau padan sekalinya kenapa jadi mau buka tuh nak kopi haji nyawa tuh udah bongol anak-anak itu kan udah buka enggak dikira apa haji bangun. Nah itu ibarat orang kada berilmu mun ada matahari hanya minando dan kita ini para lawan cahaya. Siapa cahaya? Yaitu orang alim, para ulama. Gak ada kayak itu kita gak tahu. Nah selebihnya daripada itu sholawat jangan ditinggal karena
di dalam kehidupan kita selalu ditambah-tambah nikmat dan rahmat, itu sebabnya adalah Rasulullah. Maka pantaslah kita berterima kasih kepada Rasulullah, walau hanya dengan kalimat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Karena dengan itu kita dianggap bakti dengan Rasulullah, sebagaimana kita membaca Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kita dianggap bakti lawan kuitan, maka kita membaca salawat dianggap kita berbuat baik dan berbakti kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena awak kita ini terdiri daripada kebaikannya Rasulullah. Diri kita ini terdiri daripada nikmatnya, daripada sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang disebut oleh orang yang belajar nur itu adalah nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka karamkanlah diri kita di nikmat, karamkanlah diri kita di dalam lautan rahmat, karena disitulah kita akan melihat kebaikannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana sidin selalu nampak dalam kehidupan kita karena bertambahnya rahmat Allah kepada kita, karena bertambahnya nikmat Allah kepada kita. Sadar atau kada sadar kita semua memiliki itu. Beruntung orang yang sadar, mudah-mudahan kita sadar. Kemudian biar musannif kita tambahkan, maka dengan ini pasal ke-20 maka berakhir jua hamba menulis akan ini risalah kecil yang penuh kekurangan, sebagaimana jua hamba menulis penuh kekurangan, yang mendorong hamba akan demikian firman Allah, man qaddara alaihi rizquh falyunfiq mimma ataahu Allah. Artinya barang siapa ditakdirkan baginya mendapat rezeki, maka hendaklah memberikan sebagian daripada rezeki yang Allah datangkan itu. Bila pian dapat rezeki bisa mengajar, mun pian dapat rezeki bisa berusaha, mun pian dapat rezeki bisa menuntut ilmu, mun pian dapat rezeki bisa beramal, mun pian dapat rezeki kalau menolongi orang pemurah, tolongi orang dengan pemurah. Dan sabda Rasulullah, kullu ma'rufin sadaqah waddalu 'alal khair kafa'ilihi. Artinya tiap-tiap kebaikan adalah sedekah, dan orang yang menunjukkan atas kebaikan seperti orang yang mengerja kebaikan itu. Dengan taufik dan hidayah serta inayahnya Allah Ta'ala, hamba mampu mendatangkan ini risalah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi diri hamba sendiri dan keluarga hamba, kaum muslimin pada umumnya. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Sekumpul Martapura 16 Rajab 1426 atau bertepatan 20 Agustus 2005 Sidin Mengarang. Nah, ulun bertamat ini tanggal 27 Rabiul Awal 1435 bahari di Martapura, tanggal 30 Maret 2014 sawat 4 betamat lawan Guru Anwar Hidayatullah yang pernah datang ke sini semalam. Dari sini aku mengambil kitab ini, rujukannya Murakil Ubudiyah lawan kitab Taqriratus Sadidah. Nah, itu pernah kepanggil lawan sidin, jadi dipadahkan sidin rujukan kitabnya. Mudah-mudahan kita dapat madat daripada pengarang ini kitab. Mudah-mudahan kita dapat madat dan barakat orang yang mengarang rujukan ini kitab Murakil Ubudiyah dan kitab Taqriratus Sadidah. Mudah-mudahan kita dapat barakat ahlul ilmi wal fiqhi. Mudah-mudahan kita dapat barakat orang-orang salih. Mudah-mudahan barakat kita sudah tamat belajar ilmu fikih yang diselingi dengan tasawuf ini, hidup kita dipenuhi dengan amal ibadah dan kebaikan, dan hidup kita dipenuhi dengan akhlak-akhlak yang baik, akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berharap kita, anak keturunan kita nanti menjadi orang yang alim, orang yang abid, orang yang faqih, orang yang zahid, orang yang ketujuh menuntut ilmu, ketujuh beramal, dan lawan dunia ini kada mencintai. Dan mudah-mudahan mereka diberikan syukur dan sabar, dan mudah-mudahan kita seberataan nang garing mudahan sehat, nang kada ilmu mudahan dapat ilmu, nang hendak ada hajat mudahan kabul hajat, nang ada hutang mudahan terbayar hutang, nang bilanya ada masalah mudahan lakas selesai masalahnya. Amin amin ya rabbal alamin. Mudahan kita seberataan mati husnul khatimah. Lalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah, la
محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أوصل وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وجدتنا وأجدادنا وجيراننا وأصحابنا أجمعين ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر. اللهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين خصوصا إلى روح سيدي سارة بنت جبريل ووصولهم وفضائهم ووصل اللهم ذهب ذلك منا إليهم اللهم اجعله فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وشراء لهم من النار ونجدا لهم من النار وعتقا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفر يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك يا رب العالمين وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم معنا واحفظنا معنا فالله خير حافظا وأرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. إياك نعبد. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تملأ فيه خزائن الله والله وتكون لنا وللمؤمنين فرجا وفرحا وسرورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا جامع الناس لا لا ريب فيه إن الله لا يخلق الميعاد اجمع بيننا وبين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما في الدنيا والأخرى وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا شاكرين توفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. واختم بأحسن ختام لا تنال الانصرام وحان حين الحمام وزاد رشح الجميل يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. والصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام وصحبه والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. اللهم دبرنا بالمسلمين وأهل إندونيسيا وأهل كليمانتان وأهل منوريج ومن حولهم بأحسن تدبير والطف بنا وبهم فيما جرت به المقادير وإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم الناصر غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين والمسلمات واجعل قلوبهم وقلب رجل واحد تقي نقي برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم يدفع البلاء دفعنا
wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, ini ada yang ulang tahun namanya Nurul Hidayah Islamiyah, ulang tahun yang ke-9. Kita doakan keberkahan, mudah-mudahan menjadi anak yang salehah, mudah-mudahan dikabulkan hajatnya, mudah-mudahan dipanjangkan umurnya, disehatkan badannya, dan mudah-mudahan dibaguskan akhlaknya, dicerdaskan akalnya, mudah-mudahan bakti kepada kedua orang tuanya, bakti kepada guru-gurunya, bakti kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan mudah-mudahan menjadi kebanggaannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan kebanggaannya umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin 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 ya rabbal alamin. Wa barak alfa wa barak alaika mabrur. Wa barak alfa wa barak alaika mabrur. Barak alfa wa barak ya Alhamdulillah
ولا